Aplica silicona del medio hacia la derecha y encima el borde de la otra pieza de cinta. Hola, hoy vamos a crear esta delicada flor de loto con cinta satinada y un simple cono de cartón. Vamos con los materiales: cinta satinada coral, cinta satinada verde, cono de cartón, puede ser de papel higiénico, accesorio de paliglobo, encendedor, tijera, aplicador de silicona. Toma la cinta coral, con la parte satinada hacia arriba, doblar en 4 partes. Cortar en forma de curva por este lado del borde. Gira el trabajo. Cortar desde la mitad hacia arriba en forma de curva. Sella el borde con el fuego. Darle forma en los lados. Así queda. En total son 8 pétalos en el grupo 1, 8 pétalos en el grupo 2 y 8 pétalos en el grupo 3. Usaremos un cono de cartón, puede ser el cono del papel higiénico, pero reducido a 3,5 centímetros de diámetro. Toma un pétalo, con la parte opaca hacia arriba, colocar sobre el cono. Aplica silicona del medio hacia la derecha, sin tocar el cono. Colocar otro pétalo encima. Repite lo mismo hasta completar los 8 pétalos. Observa que al colocar el último pétalo, levanta el primer pétalo para pegar encima. Aplica silicona en medio de 2 pétalos anteriores. Coloca un pétalo del grupo 2. Recuerda que con la parte opaca hacia arriba. Aplica silicona. Pegar otro pétalo. Repite lo mismo hasta completar los 8 pétalos. Coloca silicona entre los 2 pétalos anteriores. Añade un pétalo del tercer grupo. Aplica silicona nuevamente. Agrega otro pétalo. Repite este proceso hasta tener los 8 pétalos colocados. Toma una pieza de cinta, doblar en 2 y cortar las puntas en curva.
sellar el borde con el fuego. Aplica silicona en los pétalos. Y agregar la pieza circular. Aplica silicona en el accesorio del paliglobo. Y pegar sobre la pieza circular. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, dobla en 2. Cortar con la forma de una hojita larga. Se obtienen 2 hojitas. Sellar el borde con el fuego. En total son 10 sépalos. Dale curva a los sépalos. Y pegar debajo de la flor. Su parte satinada va por debajo. Y ahora la magia. Retira el cono y lista la flor de loto. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Aplica silicona en el borde. Coloca el alambre. Y encima el borde de la otra pieza de cinta. Marcar las nervaduras con ayuda de un instrumento de metal caliente. Cortar y dar forma redonda. Agrega cinta floral al alambre. Coloca el paliglobo. Agrega la cinta floral. Y la hoja.
Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!